Padoan di paradatun ada Batak. Si dapat suluk do naro. Horas, salam sehat selalu. Salam dari YouTube, sandiri berpakpahan. Suluk ima suat-suat. Manang takaran, manang bolu di jama songonari, liter. Omma suat-suat. Na pinakkeni oputa na perjulu. Adonggo memang suat-suat nasing. Ibaratna balik, jual, apang. Alay na paling populer, suluk. Terbuat sian bulu. Manang bulu godang. Ukuranna orang lobima hira-hira saliter. Alay berbeda do akka suluk di tiap-tiap luar. Suluk ima suat-suat na berlaku di seda huta. Mono adong akka perbuniaga manang per tiga-tiga. Suluk ni huta ima dipakai. Jadi bolo takai tu paradatun adat Batak. Paradatun adat Batak filosofina ima suluk. Si dapat suluk do naro. Bolo paradatunon ikon adong aturan, adong norma. Adong sihutonon ni nari hutai. Mula adong ulayon, adong keseragaman, adong kesatuan, adong keadilan, adong kebersamaan. Isarana marulaw siya di hutai. Iko sarupa ma bolo marulaw mo sisibi di hutai. Jadi sarupa ulayon paradatun di hutai. Ima nanidok na sul paradatun. Nunga adong ukuran-ukuran, aturan-aturan na ditetapon na dua-dua di hutai. Nalaho si ulahonon bolo mangula adat. Ima bolo suluk ni paradatun. Aido suluk do filosofi ni paradatun Batak. Masuk na di si bolo marulaon di hutai. Tumpe torop akaudangan mana katulanga hula-hula na sa luar. Alay tetap ma paradatun ni hutaima, paradatun ni asuhutunima, sihutonon ni saluhut akaudangan. Hiraima songon perda peraturan daerah di hutai. Sudido ulaon berlaku padohan sidap suluk donaro. Bolao mangalusia mang dang sudi ulaon pakeon padohan sidap suluk donaro. Olad di sisada hasuhutod do pakeon sidap suluk donaro. Mulai sarana di ulaun si dua suhuton. Manang di ulaun ujuk. Adong di sisu paranak, adong su perboru. Dang marlaku padoan sidap suluk do naro. Nasomal di pertikenon bolu ulaun ujuk. Saya di hutani paranak do di batu paulaon. Alaidang boy gabe suluk ni paranak manang na somal di ulau paranak gabi suak-suak manang ukuran ni paradatun na nagsulahonon. Alana prinsip na di ulau nujuk. Parburu do hula-hula na niyabangan. Jala hasuhuto paranak nalaho manggarar adat do tu suhu parburu. Jadi ikon suak-suak ni paradatun ni manang suluk ni parburu do sihutonon asara une ulau ni. Jadi bolo dia kaulaun si sada hasuhuton. Isarana akaulau dijabu. Kaulau terdiri, malua, manang ulang tahun, mana kaulau las niroha. Bolon tetap do iko berlaku sidap suluk do naro. Songonima nang dia kaulaun horja. Isarana ulau sarimatua, saurmatua, pesta simin, patakok saring-saring, tongdo ikon ulaun niya suhuto do siutonota. Sidap suluk do naro berlaku. Isarana di ulaun sarimatua manang saurmatua. Sungguh dia pada datun nasida. Ikut do oloatta. Jadi ikut tabor-taboratta. Asa uli jala ringgan. Parsaoran ni buruta. Dohot. Helatta di luati. Asa denggan jala uli nasida di paradatun na
maradoppo donga tuna dot donga sautana. Kemangala do hula-hula manang tulangon. Alana nunga di pahuta buruna. Nunga ta pahuta burutta. Contohna tu daerah Toba, Lagubuti. Sungguh dia pada datun nasida. Ikut do oloatta. Jala ikut tabor-taboratta. Asa uli jala ringgan. Persoalan ni burutta. Dohot helatta di luati. Jadi molo dia kauleon sisa da hasuhuton. Prinsipna uleon ni hasuhuton ma taulahon. Suluk ni hasuhuton ma siutono. Alai bolo di uleon nujuk dang berlaku sudah suldo naro. So ni ma kesimpulan taringot suluk na niatusan. Jadi so ni majo dia kamataraja na tasuripada mulai ate mari hong saluna mula tungadong akkana hurang lubi mangido maaf tuhamu salu namang jaka pakateon na warsiajar do piamang asa do hono masok kates dua-dua ebad do napuran na niatuk ni burni raja mono tungadong akkana hurang tabolok kemma sebagai sarroha oras